Бұған дейінде талай жұртты тамсандырған «Дударай» әнін енді өрімдей жас қыз әуелете шырқап көпшілікті тәнті етті. Интернет желісінде таралған видео Қытай еліндегі ән байқауы болуы мүмкін. Танымал әнді Қытай және қазақ тілдерінде қатар шырқаған жеткіншектің өнері зал толы көрерменді де байқауды бақылап отырған қазыларды да тәнті еткен. Халық әнін қос тілде нақышына келтіріп шырқаудан бөлек өнерлі қазақ қызы қара жорға биін билеп көрермен қошеметіне ие болды. Бұл «Дударай» әнінің ең үздік әрі ерекше орындауларының бірі болған. Оған залдағы халықтың өре түрегелуі дәлел. Ал дәл осы әнді 31-ші арна эфирінен көрсетілетін «I'm Singer» «Мен әншімін» байқауында шетелдік әншілердің бірі орындайды.